安心安全なスマート社会に向けた超高帯域無線の研究開発。情報通信研究機構ワイヤレスネットワーク研究所ディペンダブルワイヤレス研究室では、インターネット接続ができない状況においても身近な端末を認識して自律的にネットワークを構築する頼れる無線ネットワークの実現に向けた研究開発を行っています。将来的には身の回りの小さなセンサから高速で移動する航空機に至るまで、あらゆるものが互いにつながる、すなわち未来型 M2M ネットワークの実現を目指しています。この M2M ネットワークを実現する技術の一つとして、ディペンダブルワイヤレス研究室では UWB の研究開発に取り組んでいます。UWB とはウルトラワイドバンドの頭文字を取った略称で、超高帯域無線と呼ばれています。一般的な無線通信では数百キロヘルツから数十メガヘルツの帯域を用いますが、 UWB は500メガヘルツ以上の広い帯域を用いて送受信を行い、その代わりに極めて低い電力密度の電波を用います。 UWB は電力密度が極めて低いことと高い周波数帯を使用するため、電波の伝播距離が限られ、周囲への影響が少ないという特徴があります。 UWB は携帯電話などに比べて送信時の放射電力密度が数万から数十万分の1程度と非常に小さいため、人体への影響も小さく安心して使えます。 UWB にはインパルスを用いた IR-UWB という通信方式があります。この方式は回路がシンプルなので、消費電力が低いだけでなくチップも小型化でき、結果的には製品コストを抑えることが可能になります。無線通信を使って位置を測定する場合、パルスの長さによって精度に差が出ます。IR-UWB を採用することで1ナノ秒程度の非常に短いパルスが利用でき、高精度な測距が可能になります。そして距離が分かれば、複数の地点からの距離情報を集めることで正確な位置を割り出すことができるのです。 IR-UWB の送信パルス列に相関や平均などの処理を加えることによって測距性能が一段と高められ、精度はミリ単位に達します。この特性を利用して人の体に当てた UWB 電波の反射を受信して人の呼吸や心拍を検出できる UWB レーダーが実現します。NICT ではこのような UWB の特性を生かし、生体内外通信や屋内測位、また人の呼吸や心拍を検出するためのレーダー技術といった応用技術の研究開発に取り組んでいます。UWB を活用する方法の一つにボディエリアネットワーク、通称 BAN があります。ボディエリアネットワークとは、体の表面や体内およびその周辺をつなぐ無線ネットワークのことです。現在医療やヘルスケア分野で使われている無線機器の多くは 2.4GHz の ISM バンドを利用していますが、この周波数帯は無線 LAN と同じ周波数帯のため、電波干渉や通信品質の低下が懸念されます。UWB の中でも高い周波数を用いている UWB ハイバンドを使ったボディエリアネットワークは、電波干渉を回避できるだけでなく人体への影響も小さい上、低消費電力で安定した動作が望めます。 NICT が開発した
UWB 健康モニタリングシステムは、心拍と血中酸素飽和度を測る腕時計型の端末、心電を測るペンダント型の端末、体の姿勢を測る腰ベルト装着型の端末といった体に取り付けやすい小型のウェアラブル端末、体重計、そしてモニタ PC などで構成されています。それぞれの端末は UWB を用いて計測したデータを腰ベルト装着端末に送ります。腰ベルト装着型の端末はコーディネーターを兼ねており、収集したデータをモニタ PC に送信します。 PC は受信した生体情報をリアルタイムにモニタリングしており、心電や体の姿勢などに異常が検知されると警報音を鳴らし、迅速な対応ができます。2012年2月に策定されたボディエリアネットワークの国際標準規格 IEEE802.15.6 には NICT が提案する UWB ハイバンド等の使用が採用されました。ボディエリアネットワークは医療機器やヘルスケア用品だけでなく、多種多様なウェアラブル端末やインプラント端末を安心で安全に利用できるスマート社会の新たなインフラとして期待されています。近年、私たちの日常に欠かせない情報として位置情報があります。身近な例としてスマートフォンや携帯電話、あるいはカーナビゲーション等に搭載されている GPS が挙げられますが、 GPS は人工衛星からの信号を受信することで機能するため、衛星からの電波が届きにくい屋内や地下での利用は難しいのが課題です。 GPS 以外では屋内外問わず位置情報を把握できる Wi-Fi を利用した測位も普及していますが、測位の精度を上げるためには電波強度を上げたり、アクセスポイントの数を増やしたりする必要があります。その結果、Wi-Fi 通信で使用する周波数帯の混雑を招くことにもなりかねません。 NICT は過去の研究開発で培った UWB 通信技術とノウハウを生かし、誤差30センチ以内というこれまでにない高い精度の屋内測位システムを開発しました。 NICT が提案する UWB 屋内測位では、1秒の10億分の1程度の非常に短いパルスを発する IRUWB を採用しており、移動局の正確な位置情報をリアルタイムで捉えることが可能です。さらに UWB ハイバンドを用いることで、既存の無線システムとの干渉も回避することができます。 UWB 屋内測位システムの基本構成は固定局、移動局、制御用 PC です。測位対象となるエリアの天井あるいは高い位置にエリアをカバーできる台数の固定局を3台以上設置します。それぞれの固定局はカバーエリア内にある移動局に UWB で信号を送ります。信号を受けた移動局は即座にその信号を送った固定局へ信号を返します。固定局は移動局から信号が返ってくるまでにかかる時間をストップウォッチのように測っていて、その計測結果を制御用 PC に送ります。制御用 PC は3台以上の固定局から送られてくる計測結果をもとに移動局の位置を算出します。それでは具体的に開発中の事例をご紹介します。NICT が開発した屋内ナビゲーションシステムは、移動局が制御 PC から現在地情報を受け取り、
移動局とつながっている携帯端末にその情報を送ります。すると連動する位置案内アプリが目的地の方向と歩行距離を示し、合成音声で案内する仕組みになっています。211号室、ディペンダブルワイヤレス研究室です。このアプリでは目的地に関する情報を音声や動画コンテンツで確認することができるので、視覚障害者の歩行支援に応用することも可能です。室長席へ到着しました。倉庫では作業員やフォークリフトの動線把握に UWB 屋内測位を活用できます。作業員は移動局を携帯した状態で作業を行います。作業員の位置情報は制御 PC、蓄積サーバを経由して動態把握サーバに届きます。動態把握サーバのアプリケーション内に格納されている商品のロケーション情報や動態分析ソフトウェアを利用することで、庫内作業の無駄やムラが可視化でき、商品保管用の棚設備や作業人員などの配置、作業フローの再検討などを行うことで、安全で効率の良い倉庫内業務へ改善することができます。ショッピングモールや大型スーパーなどでは、店舗入り口までの誘導だけでなく、目的とする商品の売り場までのナビゲーションが可能になります。その他、商品の位置情報とユーザ情報を連動させることで、その顧客に最適化されたクーポン、商品情報の自動配信やスマートオーダーの実現、またクレジット決済におけるセキュリティの高度化なども実現できます。このように UWB を活用することで、販売促進や顧客満足度の向上につなげることができます。NICT は UWB 測位の実用化に向けて LSI を開発し、さまざまな社会実証を行いながら、スマートでインテリジェントな社会の実現を目指し、新しいビジネスモデルにつながる技術の研究開発を行っています。今後 UWB 測位の普及が進めば、経済活動が活性化されるとともに、子どもや高齢者の安全も確保でき、誰もが安心して暮らせる社会の実現にも貢献できます。 NICT は技術の研究開発や社会実証を行うとともに、国際標準化や規格の策定、また法規制の緩和にも貢献しながら、 UWB 通信技術の実用化と普及促進に努めてまいります。Research and development on ultra-wideband for a more dependable and secure smart society. The Dependable Wireless Laboratory at NICT's Wireless Network Research Institute develops more dependable wireless network technologies that allow devices to autonomously create networks with nearby devices they detect, even when there is no internet connection. Our goal is to create a next-generation M2M model where every device and machine, from tiny sensors positioned on or around us to airplanes traveling at high speeds, is connected to each other. Part of the work that goes into creating this M2M model is focused on the research and development of UWB. UWB is short for ultra-wideband.
While conventional wireless signals occupy bandwidths between several hundred kilohertz and tens of megahertz, UWB sends and receives data at bandwidths of over 500 megahertz at very low power spectral densities. Because of the low power density levels of UWB and the high frequencies they use, signals can only travel up to a limited distance and do not interfere much with other waves. The power density levels of UWB are about 1/10,000th to 100,000th of the signals emitted by mobile phones, so their impact on human health is negligible. Impulse radio UWB, or IR-UWB, is one of the main types of UWB. IR-UWB can be implemented with simple circuits, making it energy efficient and easy to install on small chips that could help lower costs of production. When determining locations using wireless signals, the length of the signal pulse affects accuracy. IR-UWB uses very short pulses of about 1 nanosecond, which allows it to measure distances with a high degree of accuracy. Using the distances to the location measured by 3 or more IR-UWB devices, one can determine the location with a high level of precision. By applying signal processing functions such as correlation and averaging, IR-UWB pulses can be used to measure distances to within a centimeter. This property can be used to develop UWB radars that can monitor the respiration and heartbeat of a person by reading the UWB signals reflected off of them. At NICT, we are developing practical applications that make use of the properties of UWB, such as wearable and implantable wireless biosensors, indoor positioning, and radars for monitoring the respiration and heartbeat of a person. One technology in which UWB can be used is the Body Area Network, or BAN. A BAN is the wireless network connecting the devices on, inside, or in the vicinity of the body. Many wireless devices currently used in the medical and healthcare fields operate on 2.4 GHz ISM frequencies. But because this band is also used by wireless LAN devices, there is always the risk of interference and reduced communication quality. Bands that operate at high-band UWB frequencies allow them to avoid interference, have negligible impact on the body, and are more stable due to their energy efficiency. The NICT-developed health monitoring system is made up of small wearable UWB band devices, such as a bracelet that measures the heartbeat and blood oxygen saturation levels, a pendant that gathers data on heart activity used to produce electrocardiograms, and a device attached to the belt that measures body movement, as well as a device connected to a weight scale and a monitoring computer. Each device uses UWB to transmit data to the belt-attached device, which also serves as a coordinator that sends the accumulated data to the computer. The computer is monitoring the data in real time, and if any abnormalities are detected in the electrocardiogram, body movement, or other factors, an alarm will be triggered, so medical staff can immediately respond to the situation.
The IEEE 802.15.6 International Standard for Bands, established in February 2012, incorporates specifications proposed by NICT, such as those related to UWB high band. Bands are expected to play a major role in smart societies as frameworks that will ensure the safety and reliability of not only conventional medical and healthcare equipment, but also a range of wearable devices and implants. Today, we depend more than ever on location information in our daily lives. We acquire location information mostly from the GPS systems installed in our smartphones and car navigation systems. But because such systems rely on signals transmitted by satellites, they are difficult to use indoors, where reception tends to be poor. Another popular way of acquiring indoor and outdoor location information is the use of Wi-Fi devices. However, raising the accuracy requires increasing either the signal strength or the number of access points. As a result, positioning through Wi-Fi may result in interference at Wi-Fi frequency bands. Using its experience and expertise in UWB communication technologies developed through years of research, NICT has developed an indoor positioning system with an unprecedented margin of error of less than 30 centimeters. NICT's UWB indoor positioning uses IR-UWB, which produces ultra-short pulses that last a billionth of a second and allow mobile stations to capture accurate location data in real time. The use of UWB high-band frequencies also helps to avoid interference with existing wireless systems. The UWB indoor positioning system essentially consists of fixed stations, mobile stations, and a control computer. 3 fixed stations, or however many are needed to cover the area, are installed in the ceiling or other high locations in the area that needs coverage. Each fixed station sends UWB signals to a mobile station in the area. The mobile station immediately sends back an acknowledgement signal to the fixed stations. Each fixed station measures the time that the signal travels like a stopwatch, then sends the results to the control computer. The computer uses the time sent by the 3 or more fixed stations to calculate the location of the mobile station. Now let's take a look at one model we are developing. In an indoor navigation system developed by NICT, the mobile station receives location data provided by a control computer, then sends the data to a consumer electronic device connected to the mobile station. A navigation application on the consumer electronic device then indicates the direction to and distance from the destination, while guiding the user by audio. dependable ワイヤレス研究室です。 Since the application provides information on the destination through audio in addition to video, it can also be used by users who are visually impaired. 出張席へ到着しました。 UWB indoor positioning can also be used to understand the flow of workers and forklifts in a warehouse. Workers, each carrying a mobile station, perform their regular duties as instructed by a pick list. The positions of each worker are sent via a control computer and a data gathering server to a warehouse logistics management server.
Product location data stored in the management server application and logistics analysis software are then used to make waste and inefficiency in the warehouse more visible. This makes it easier to review aspects of the operation, such as the placement of racks and workers and the workflow itself, to create a safer, more efficient work environment. In shopping malls and large supermarkets, users can be guided not only to the shop they are looking for, but also to the very section that is selling the product they want to purchase. Product location and user data could also be used to automatically send the user coupons and product information that best meet their needs, allow for smart ordering solutions, and enhance security for credit card transactions. Such applications of UWB technology can help expedite store transactions and lead to greater customer satisfaction. NICT has developed LSIs that will pave the way for the practical application of UWB positioning. Through various public testing, we hope to eventually develop a new business model that is both technologically smart and intelligent. We believe that UWB positioning is the key to a more dynamic economy and a happier society, where we can always be assured of the safety of our children and the elderly. Through research, development, and public testing, as well as pushes for international standardization and the easing of existing restrictions, NICT will continue to promote the practical application and spread of UWB communication technologies.